Pardon, ben birini arıyorum. Bana yardım edebilir misiniz? Kime bakmıştınız? Bir trafik kazası. Buraya çok gelir trafik kazası. Neredeyse her gün. Malum otobana yakınız ya. Motosiklet kazası. Yok, otomobil, bir şoför buraya gelmiş de. Yoğun bakımdaki hastayı soruyorsunuz sanırım. Gökçe, Geldim şefim. acile çabuk. Buyurun. Kusura bakmayın. Araba kazası yapan hasta değil mi? Evet. Yakınım olur da görebilir miyim acaba? Siz önce ellerinizi bir dezenfekte edin. Ben size maskeyi getireyim. Tamam. Hanımefendi maske. Katil. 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 Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Katil. Durun. Çekil. Çekilin. Durun ne yapıyorsunuz? Çekil. Öldüreceğim seni. Ne yapıyorsunuz? Bırakın Gökçe. Gökçe. Çekil, öldüreceğim seni. Hanımefendi lütfen. Bırak beni. Bırak beni. Sıkı tut. Sakin. Derin nefes al. Bektaş'ı çağırın. Ne yapıyorsunuz? Neden yaptın bunu? Asıl siz neden yaptınız bunu? Neden kurtardınız o katili? Hanımefendi ne demek istediğinizi anlamıyorum. Bu hastanın olduğunuzla ne ilgisi var? Oğlumun katili. Oğlumu öldüren şoför o. Hadi bakalım. Bir öpücük ver bakalım. Hı? İyi dersler. Baran! Bir ambulans çağırsın hemen. Baran! Baran! Biriniz ambulans çağırsın. Kaçma lan, nereye gidiyorsun sen? Nazım kaçma, gel buraya. Uyan anneciğim. Baran aç gözünü. Baran. Baran kalk. Kaç dakikaya gelir ambulans? Yardım edin lütfen. Hanımefendi bu hasta buraya motosiklet kazası yüzünden geldi. Sizin bahsettiğiniz şahıs şu an burada bile değil. Normal servise alındı. Az kalsın masum birini öldürüyordunuz. O kaza yapan şoför değil mi? Değil. Acınız çok büyük anlıyoruz. Ama biz de burada görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Adaletin sağlanacağı yer burası değil. Mahkemeler. Gökçe boş bir odaya alalım. Tamam, bir yakını görene kadar da göz kulak ol. Tamam. Sakinleştireceğim. Hasta nasıl? Bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Stabil. Hocam kolunuza bir bakayım. Yok bir şey Gökçe, tamam iyiyim. Bir bakayım ben. Sorun gözükmüyor. Ama ben yine de sizi dinlendirmek istiyorum şu boş odada.
Siz bize sağlam lazımsınız.